Idaning sorkarni kaisa boktwibo khwnai belai kheno abo tamo sasinai uanama o kwlai khe. Buini khe doptor se bari phu. Chini tamnai Tribal Welfare Department ni khe doptor se komi phu. Ari chini Tiprasa satrorok hostel tong purio. Tabuk theke ya Tripura je prothom jokhon hostel chalongo, aphuru thekeno o hostel je naimani doptor wngkha Tribal Welfare Department. Abo borok bono bumung pharkha, tamo hin Jonojati Kalyan Doptor, je doptor phai phatto. Kintu obo to Tribal Welfare Department, tribal chwrairokni suk dukho nainani mano sohoje, hwnkhe aboni bagwi eto din dhori o doptor nai tongo. Kintu tabuk Tribal Welfare Department doptor theke bono tabuk tamni Education Department o ri rohorkha ba tlang thangjakha Ratan Lal Nath bai. Hwnkhe eto powerful tribal minister mangwnang Mebar Kumar Jamatia tamni bagwi bini doptor theke tamni Education Department o sigi tlang thangjakha, obo wngkha chini proshno. Obo tongnani koi khe. Jodi somosa tongkha hwnkhe, thik ase bini super nainai wngkha Education Department, thik ase wngkha khe bini budget jodi Education Department ni yago tongkha hwnkhe, thik ase sorkar naikha khe o bini je alada type mane tamnai RR swnamwi Tribal Department o super bo rwi mano, school je hostel maintenance bagwi je somosto budget Tribal Department khai mano, abo se nangkhe khaithung, abo khaiyawi doptor no hostel nainai daitto no jodi tamnai sikha doptor bai tamnai Ratan Lal Nath bai segwi tlang thangjak kha hwnkhe, taile pore Tiprasa satro rok bwswk kaham wngnai. Ebne se je sikha doptor je obostha choli tongo, ei obostha o tabuk jodi ei hostel bo nainai daitto bini yago soi kha hwnkhe, kha khaio hostel khub kaham choli glak. Age ja choli tongmani bini chaite kharap tongo hinwi ang kha khaio, kaisa obo wngnani thik ya, abo sorkar punorbibechona khaithung, hostel Tribal Department no tribal student rokno nainani bagwi bini yago tongkhano kaham wngnai, karon hostel swnamna theke arombo khaiwi somosto kaj budget tongo Tribal Department theke. Hwnkhe tabuk budget khainai Tribal Department, naikolnai wngkha Education Department, ahai khe tongya, kaisa nangkha hwnkhe Education Department theke jodi super tupar nainani bepar sapar jodi tongkha hwnkhe abo Tribal Department tlang thangthung, borok appointment rwthung, ahai khaiwi bono thik moto chalokna bebostha khaithung. Kaisa obo wngnani thik ya, kaisa obo punorbibechona khaithung. Ar ahai khe Ratan Lal Nath bono department no jur khe ahai khe tlang thangkha hwnkhe abo onnai wngnai. Kaisa bo punorbibechona khaithung, ebong abo Tribal Department no tongna uchit tongkha hwnkhe, taile pore Tribal Welfare Minister bo nai yakwi mannai, kaham wngnai, budget jehetu Tribal Department tongo, kaisa abo obibisito kaj, obo wngnani thik.